Pozōr, pozōr na baby. No toż mōmy już połowa marca, wnet ci tyż bydymy rychtować sie ku Wielkanocy. Ale podwiel co, połosprawiōm na stopieruńsko staro tyma. Ô babach! No bo tak prowdōm wszyjske my chopy, młode i stare, pierōnym radzi mōmy wszyjsko, a ôsobliwie gryfne i wizgierne baby. Ale tyż możno prawie majōm te, kere miyniōm, iże ze babami je zawdy ôstuda. Dobro, możno niy zawdy, chocia pewnikiym chopy gorzoły by niy słepali, kejby niy baby. Ewa, kere piyrsze jabko da Adamowi i ôd czego sie wziōn samtyjszy teroźni jabol. No ale coby było wicni, to wōm sam rzykna, jak to downi sam tukej ze tymi babami było. Żodne słōwecko we polskim, a i we naszyj ślōnskij gŏdce, we ślōnskim niy je tak ôzewrzyte jak słōwecko baba, babka, babecka. Baba to je sam tukej kożdo wydano, jeszcze do tego deczko staro. Baba lebo babka to mamulka abo świekra. Baba, babiorka, babka to już zaś blank downiejszo hejbama, znaczy sie kobieta babiōnco. Babōm tyż mianujōm pierdołowatego chopa lebo klachoca i stroszka. Krupno baba to już zaś skōmpi dusza, sknyla. Może tyż być baba Jaga lebo baba Jyndza, znaczy sie carownica, ściga, heksa, zemsliwo, wargato i fest ci ku tymu zwadliwo. Je i baba we szachach, ô kerej gryfnie szkryfloł Jan Kochanowski. W szachach babie próżno się nawijać w oczy. I w zad uderzy, i w stronę także skoczy. Była tyż i tako we 16., 17. wieku babińsko Rzeczpospolito. Ale ô tym możno kejś inkszym wydarzeniu, bo mi terozki sam niy klapuje. Możno by mi to i zawodzało. Rzykna kejś na zicher. Terozki mōmy inakszyj. Bezmać sōm ludzie, i to niy ino chopy, kere sōm uzależniōne, znaczy sie majōm taki nałōg. Jedne sōm uzależniōne ôd gorzoły, inksze ôd cygaretōw, jeszcze inksze ôd babōw. Ja, ja, sōm take, chocia dugo niy strzymōm. Ja, jeszcze blank inksze ôd chlywikōw, znaczy sie kōmōrek, takich ci terozki modernych mobilniokōw. Tak mōj jedyn kamrat sam ze Chorzowa. Dejcie pozōr. Glingo tyn mōj kamrat Mietek ze Chorzowa, do Radia Piekary, chyba go tyż znocie i do ôstatka miarkujecie, a? Halo! Jo znod na placu sam u nos briftasza, a driny było cołke 3000 złociokōw. Do kupy były jeszcze jakeś papiōry, dowōd ôsobisty na Antka Pikulika ze Maciejkowic, ze ulicy Głōwnyj 177. I mōm skuli tego srogo utropa, wiedzōm ôni, a tak na isto winszowanie. Moc, take sroge winszowanie. Wciepnijcie tam we tym waszym radioku dlo pōna Antka jakisi gryfny szlagier, jakosi gryfno śpiywka. Przinoleży mu sie. Ale kej ô babach, babeczkach gŏda, to rzyknijcie mi, eźli świekra, to tyż kobiyta. No, pewnikiym niyjedna sam sie ôzjargo, ale poniykedy cosi chopowi wyfuknie ze gymby, kej sie spōmni swoja świekra. A jŏ mioł takõ, że kejby wszyjske byli take, niy byłoby ô nich żodnych wicōw. No to cosi czowiekowi sie wypyrsknie i rzyknie, jak mōj kamrat Jork. Prziszoł ci tyn Jork kejsik do tyraca, znaczy sie do weteryniŏrza, ze jego daklym, jamnikiym, coby mu tyn tyrac ôberznōł ôgōn tego psioka. No ale, panie gryfny, daklok musi mieć ôgōn, tako ci jego uroda, ekleruje weteryniŏrz. Panoczku, jŏ chca, coby mu tyn ôgōn, tyn pimpel, tyn szwanc ôberznōńć, ôdchlastnōńć i szlus. Ale tak to niy może być, panoczku, fto to widzioł, coby klapiok, jamnik bōł bez tego szwanca, bez tego ôgōna, dziwuje sie tyn weteryniŏrz. Mocie mu, panie weteryniŏrzu, uchlastnōńć tyn ôgōn i tela, rycy Jork, blank znerwowany. No cōż, jŏ nic na to niy miarkuja, pado tyn tyrac. Tyn cołki weteryniŏrz. Niy miarkujecie, co? Prawi Jork. We sobota przykludzi sie ku mie moja świekra i sam we mojij chałpie niy mo być żodnyj uciechy, żodnyj radości, choby i ino myrdania ôgōnym. I coby mi sam żodyn ôszkliwiec niy przeciepowoł, iże jŏ babōw niy cierpia. Jŏ je mōm festelnie rod, kej sōm jeszcze ku tymu mode. Tela co drugda trza cosik tyż pedzieć takigo, iże te mode corozki barzij niy majōm rady ô takich knaklōw jak jŏ sōm. No toż tyż dzisiej, jak już kożdy godoł, bydzie ździebko, a ino to blank ździebko ô tych frelach, samotnych, wydanych, zowitkach, klosztornych pannach, wszyjskich inkszych kobiytach. Pōnbōczek tak ci tyn świat wyłōnaczōł, iże ôd zawdy byli chopy i kobiyty. Pokiel ino cowiek ślŏz ze strōma, sfuknōł ze tych astōw na ziymia i już ci niy szło go mianować afōm, musioł sie chop tropić ze kobiytōm. A było ci to za pierōnym starego piyrwyj tyż, iże niy ino ze jednōm. I choby niy wiym fto, co sam wynokwiōł te dwie zorty blank inkszych ludzi na tym świecie byli, sōm i bydōm, chocia ôstatnio idzie ujrzeć roztōmajte krojcōngi, dziwowiska i przeskoczki, choby ino tyn, abo ta, co kejsik to ze Marylōm Rodowickōm śpiywoł, tańcowoł, abo tyn Karlusik, kery tańcowoł we tym kōnsztiku, pamiyntŏcie jeszcze, Taniec z gwiŏzdami. Do ôstatka niy poradziołech spokopić u tyj Rodowickij. Chop to ci bōł, eźli to je ci szykowno kobiyta ze szłapami, kere niyjedna kalymba, wtoro sam po pniokach sie przetwiero, chciałaby mieć. Ale tyż ôd Adama i Ewy była ze babami zawdy ôstuda i zgorszynie. Bo to przeca, kejby niy mamulka Ewa, to by my chopy dzisiej w raju siedzieli, zimne piwo słypali, dobrego jodła by my mieli, ha, ha, potel by my mieli, a tak to ino trza bakać, tropić sie i dować pozōr, coby my niy wyglōndali choby lelynie. Już nasze Poloki za blank starego piyrwyj godali ci tako powiadaczka. Do nieba żywcym bydzie wziynty tyn, fto spokopi wszyjske babske wykrynty. I coby już wszyjsko było klar, dziepiero kej chop kobiyta przewlece przez siedym progōw, ôna bydzie blank dobro. Bez tōż tyż niy kożdymu do sie ta staro uwachować. Żodnymu chopowi sie to jeszcze niy wydarzyło, chocia niyftorym sie tak zdo. Zarozki tyż ôd poczōntku trza wyeklerować, jak to sie sam u nos na kobiyty godo, bo wszyjsko mo swoje miano, kere wiyncyj godo ô cowieku, niźli jako knipsniynto świekra w rōmie na ścianie we antryju. Niy poradza ino wysztudiyrować, po jakimu wiyncyj je słōwek ôszkliwych dlo kobiyt, a mynij tych gryfnych. Może być tak. Flauma, flejta, gizdula, szlōndra, mamzela, ramōn, baba sieka, stwora, sztiga, ima, wsiora, fidryna, graca, haszpel, heksa, herpa, kalemba, kapryka, ojla, małpica, masakra, mokwa, motyka, murchla, pult, raszpla, żitula, no i jeszcze pora. Ale tyż gryfno baba, szykowno, hersko, szlangowa, babeczka, dziubeczek, mamulka, no i tyż jeszcze pora. Ale dzisiej wnet dwa tydnie po tym babskim fajerze po Dniu Kobiet wiyncyj niy byda wynokwiōł. Kej my sam jednakowōż już przi tych babach sōm, przi tym jamrowaniu i wajerym, to mi sie spōmnioł wic, kery kejsik Bogdan Łazuka ôsprawioł. Wiycie, dwie stare baby godajōm na targu ze sia, a ôbie sōm blank guche i sztyjc jednym ciyngiym jamrujōm. A miarkujecie, sōmsiadko, latoś to wszyjsko take maluśke, niywydarzōne, tomaty take, te luśke, nikej radiski, nikej cześnie jake, a ôgōrki take te luchne, tycie malusinke, choby nojmyńszy palec przi gracy, choby sznitbōłna, malusinke, kruciuśke. A niych ôni sie niy tropiōm, sōmsiadko, niy starajōm. Ważne, co to je dobry cowiek. Ojgyn z Pniokōw.